Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík Októbar 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kemot mazé ek góror mazé tin sair zon takot mazé mari félaiye. Bafore, mare, fuare, natire. Tin zon dahá zar, ar zon asé en hoór. Tokriban sair zon dahá zar. 20 taríkor din raitta ze manúic íne iín marer, ítara bóle koumor ham gorédde. Héçe kissú uzor wagaira dedde, fuain hañdedde, fuain hañdedde, beçiwate bekuf ói giyé dé hañdiyó no zaner. Fuaindor hañdani hoilla sume tuáñra dekíba, kini gorí fúni só. Fua, maiyafuwa uggúa gura. Uda hottí kunor mazé uggúa boi táikke, udda ugda mudda. Maar kulot uggúa boiçá. Eda hottí ar uggúa noroinna mikká maiyafua hañdedde yá. Wallahi, manúic iíne bóle koumor ham gorédde. Dehónne bazi ókkol. Manúic iíne koumor ham gorédde. Zerfua ibár hañdani fúni só bekkín ot faiba. Bái hoódde. Ibá ó bái en hoiyóre, mane, ó bái en hoiyóre hañdedde. Iíne bóle koumor ham gorédde bái. Iín bóle koumor ham gorédde. Tuáñra kemot asó de ítara eilla ken ekattha ói no faródde yá. Tuáñra eddin neeliyóre, tuáñra beci issá manúic zukot mazé, eddikká decór azadiré saport gorédde manúic. Tuáñra eddin neeliyóre te beggín fúrai félai faittá. Tuáñra APBM fulicor acá gorór, ítarar bisar dór. Bangalor sorkaror acá gorór, ítarar bisar dór. Duniya yíanottú hár hár halotor mazé moribá de. Hámaká moribá de. Hom se hom. Hañdani gán ar kini gorí fúni só tuñí. Ó bái, en hoiyóre hañdedde. Yían bicí hóraf óiye. Allah ki no fúnite aibó niya. Añárar hodún ene am maincór, añárar dil bicí cóñço. Añárattí dilot mazé endilla perecan lagedde óile, ó, ítare maredde yá bóle, Bafó mari félaiyé, báiyo mari félaiyé, maiyó mari félaiyé. Yá ki báiyolla hañdibo, náki bafolla hañdibo, náki maalla hañdibo, halla hañdibo? Tuáñra aijjó uddá ken neeliyóre, har uzu sair óiye de hoi no fari. Bangladec zeéñtte, Bangladec zeéñtte giya tóil ki? Awami Lig sorkare Bangladecoré zeéñtte besi féler, añzai féler, hái féler, lukai féler, añárar fóti Bangali ókkol beci asé. Ítara hoódde, añára zar zar górot táito oin dórai dim. Añára zodi foraiyó no faillé, góror bútore góliyóre añára oin dórai di añára mori zaiyum. Keén goittám? Ze zagar mazé baforé mari féler, fuaré mari féler, faraillaré mari féler, araillaré mari féler, te añára boliyó borai no faillé, hotá buzón né? Toi endilla hálotor mazé tuáñra zindigi hoilla guzara goródde yián dót no fair. Yián tuáñrar bútotti, hoddá añárattú dure fori gelam bái. Wallahi bout age moot ói zaito. Kobi kobi soya. Amiror etaat hoódde, ótfa ene, amiror etaat mana foré, tai tai amiror bafor gín uddá eri di fela foré. Amir Allattú baró dhoóñr no. Hotá buzón né? Eçe ki amir zamir eto dilla ki mille? Amir Allattú baró dhoóñr no. Allah becók buzóiya, Allah becók zanoiya, Allah beci karigor, Allaye beci fare, Allah becók boddac gorí fare, Allaye karwaiyo gorí fare. Amiror etaat córiyotore báfi, córiyotore ikká yián hók ciz, gom ciz, yiánor mazé manon sá en hoddé yíanot mana forede. Tuáñr baforé mari zargói, tuáñre mari zargói. Tuñí kiyór amiror etaatolla boi táikko de bazi? Tuáñtte kiyór amir? Tuáñr zamir uddá mori giyói, zamir hoóde ki sinó né? Zomir hoóde, zamir hoóidde, zomir hoóde tuáñr théngor tólor meçi uddá mori giyói. Tuñí kiyór amirolla boi táikko de bazi ókkol? Tuñí kiyór amirolla boi táikko de? Toh aijjó boi táikko de yián tuáñrar beci gorot. Zerfua ibár hamandaniye ar uggúa hobor dóri dóri uggúa fua guzoijjé de. Gura fua. Wallah. Ó manúic iíne bóle, manúic iíne azadi tuadde bazi ókkol, manúic iíne dec azad goríbo de. Aró hodún manúic ítara bong zong goríyore dec azad goríbolla zatte. Manúic no basadde ítara ki dec basaibó bazi ókkol? Tarár bútore zodi insáf táito, zará ya zaibo hoór, ítara de aijjó kemot. Arkan National Defence Force hoiyóre uggúa, mani nam ar nái. Arkanor goru suda bolot ókkol en hoiyóre nam dibo hoddin baade. Ar ki goríbo, nam hoçé faibo? Rohingya bolot ókkol, kiyá furai zaibo de Rohingya maiyafuain de kúlile Rohingya gai goru ókkol, gura maiyafuain de kúlile Rohingya harul goru ókkol, ar bura, beci bura ókkol, juan ókkole kúlile Rohingya bera sóol ókkol, nam diya foribó de, nam furai giyé. Toi yad asé, ítara aijjó kemot National Defence Force bóle banadde. Inti kessú, unti kessú, unti kessú, unti kessú loi dhoóñrgin górot boi táibo, guragin di feçáibo. Ebbe dhoóñrgin dece bidece dure safety mazé. Te yáttu ekká dhoóñr asé de ín kemot táibo, yáttu ekká dhoóñr asé de ín military ator bútore táibo. Toi tuáñra leppeça ókkol zaiyóre moribá goi. Te ín aijjó kemor bútore bazi, tuáñrar bútore zodi iman, hók, endilla kessú zodi táile, hom se hom tuáñra manúic iínor handani haçani tuáñra no dekór niki? Tuáñra húde goródde né honó? Maincé yían hoór ene hoillé no hoóir ele. Maincé húde goródde tuáñra en hoóra. tuáñra húde goródde, zeçé za éçe étalla tuáñra goró foijjó goi de, éilla hoór maincé. Tuáñra zeçé zo héçe tuáñrar fiçottí tuán, tuáñra neilló tuán neillé, tuáñra neilló bufal neillé, tuáñra neilló tara tara ki kissú ókkol neillé. Toi en hoódde tuáñra éilla uggúa manúic, tuáñra edún manúic kemot tái uggúa maincóre dóriyóre sasti di no faro. Ar hoóñtte halla boi tákodde kemor bekuf manúic ókkol bekkún, 10 gór, fañs gór, háñt gór, 20 gór mili 30,000 thiañ dile bonduk fa, bazi ókkol 50,000 thiañ dile bonduk fa. Ar ín bonduk feñçaiyó fa, ya Bangalor mazé Bormar kuli yíantu Kuansi Bong Naca Dongor uzu gile yá feñçaiyó fa. Mane, te éçe tuáñra aijjó boi táikko hoódde beci hóraf. Ódor baáre hóraf. Allah tuáñrare basai rakók bas. E video gán tuáñra soóni, yar baade hoi aññí no daháidde éçe. Añárar daháile channel block gorí dedde hétalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi, aziya mui video banamollo ta, aziyar perecani, maiyafua íbar hañdani, héndilla dil hóraf. 2017 mazé óiyil, héndilla 2012 mazé óiyil, aijja fitin óiye 2024-ot. Dil héndilla hóraf óiye. Kiyólla boi táikko hoi no fari. Bakiyó onora zará asó, gura fuain suain asé, kissú gura fuain suain inolla sodaka, hórat, zakat, fitra kissú diyó. Toi dor maincé lou dekí no fare. Ítarare hórat zakat hotá óile guccá uçé. Ítara mora siraiyó dei no fare, perecan lage. Ítara golob beci cóñço, foran beci tathikká ítara gin. Hórat zakator hotá óile guccá uçé. Tuáñra gorif ókkol zará ottór muhtaj ókkol asó, beinna hamai azinna hó, hamot gile hái faro, hamot no gile hái no faro, endilla manúic ókkol asó de. 10 zon, 20 zon, 50 zon, 100 zon mili uggúa uggúa thiañ hórat tuli fuain inolla di feçaiyó. Honó bazaror mazé, honó duainnattú zodi tuáñr dóilla uggúa maincé uggúa thiañ maile no di no faribó, dibó. Honó duainna, honó bazarot goli, Rohingyar bazar ókkolot goli, duwa thiañ hórat mago. Tuáñra fañs zon manúic dolo, bóle duwa thiañ tuáñtte hórat saidde bas. Bóle duwa thiañ tuáñtte hórat saidde. Dor né, dileyó do, no dileyó zargói. Tuáñrare dekíle 2 thiañ no 10 thiañ dibó. Honó duanot goli 2 thiañ, 1 thiañ hórat magi dogói, kiyá hoi faro né? Tuáñgorottí lou dekíle guccá uçé, ítarar foran beci fatol, golob beci cóñço, mora dekíle fet koóñre. Tálla ítara no dibó, tuñí do hórat magiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.